Афӕдзы размӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Уалыты Муртаз. Арӕхстджын къухдариуӕггӕнӕг йӕ куысты пайда кодта ахӕм принципӕй, зӕгъгӕ, районы цардхъом ӕмӕ ӕнцондӕр центр у ӕви хъӕууон фӕсвӕд. Уӕдӕ цы бантыст 2024 азы Ленингоры районы администрацийӕн саразын, уый тыххӕй мах абон базондзыстӕм. Ленингоры районы администрацийы сӕйраг нысан у районы цӕрджыты цардӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уый у стыр хӕс ӕмӕ скъуыддзаг цӕуы цадӕггай. Районы царды егъау нысаниуӕг ис цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады къабазӕн. 2024 азы сын бантыст стыр куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ районы къорд хъӕумӕ фӕндӕгты бастдзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр ис Ларгуисы, Тыджыты хъӕуы, Уӕллаг Захъхъор, Армаз ӕмӕ къорд ӕндӕр хъӕутӕм. Зонут ӕй, иуылдӕр сӕрды райдайӕны цхуызӕн стыр дӕттӕ рацыдис. Дӕлӕ нын Уӕллаг Захъхъоры фӕндӕгтӕ фӕласта, уыдон нын пъланы хос нӕ уыдысты, фӕлӕ пъланӕй къаддӕр куыст хӕуын дӕр не рцыдис. Транспортон бастдзинад гом ӕрцыд туристон бынӕттӕй иу Дзимыры коммӕ. Ацы бынат йӕ рӕсугъддзинадӕй йӕхимӕ ӕлвасы канд бынӕттон цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы уазджыты дӕр. Фӕндаг ӕм кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ бацӕуӕн ӕхгӕд ӕрцыд, фӕлӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ районы зӕрдӕргъӕвд цӕрджыты ӕмгуыстады фӕрцы коммӕ бацӕуӕн фӕндаг ацы аз сӕрды айгӕрстой. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕр бахъуыдыстӕм ӕрмӕстдӕр уым, цӕмӕй Дзимыры коммӕ фӕндаг аластам Дзимыры коммӕ, цӕмӕй нын адӕм фӕндаг уыдаид, адӕм цӕуынц нӕхъӕн Хуссар Ирыстонӕй Уӕрӕсейӕ дӕр нӕм цӕуынц Дзимыры коммӕ, фӕлӕ дзы фӕндаг нӕ уыдис, ӕви нын пъланы хаст нӕ уыдис, фӕлӕ бахъуыдис, бахъуыды ӕвджы, фӕластам нын ӕй дон, мӕ сарӕзтам. Уалыты Муртаз ӕрдзырдта районы хъӕуты доны ифтонгад фӕхуыздӕр кӕныныл. Проблемӕ у дӕргъвӕтин цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куысты пъланмӕ гӕсгӕ бирӕ азты фӕстӕ нуазыны дон бауагътой районы къорд цӕрӕн бынӕттӕм. Ермӕсӕн Ларгуисы хъӕуы дон нӕ уыдис, нуазыны дон. Мӕ сарӕзтам, рауагътам сын дон, ерын сӕм доны проблемӕ Ларгуисы нал ис. Афтӕ ма уыдис доны проблемӕ Орчъосаны, Цъинагары, Абреуы, Ахмадзы. Мӕ иуылдӕр абоны боны онг арӕзт сты, гыццыл ма дзы аразинӕгтӕ ис Орчъосаны. Мӕ уый дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй именно Цъинагарский регионӕн чи у, ахӕм доны проблемӕ ӕппындӕр мауал уа. Ӕнӕмӕнг уыд районы уынгтыл рухсытӕ бакӕнын. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ сӕвӕрдтой 100 плафонӕй фылдӕр. Уый размӕ районы хъӕутӕн сӕ фылдӕр ӕмӕ поселочы уынгты нӕ уыд рухсытӕ, ӕмӕ уый бынӕттон цӕрджытӕн сӕ царды уавӕртӕ кодта ӕвадатдӕр, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕг. Уличное освещение Ленингоры районы уыдис, фӕлӕ уыдис уже зӕронд, мӕ дзы фылдӕр уӕртӕ Ленингормӕ куы рбахизат, мӕ уырдыгӕй куы рбакастаиккат, уӕд дзы гыццыл талынг уыди. Фӕлӕ ерын ацы азы планы бахастам, 120 светильников мы установили, мӕ иуылдӕр установлен, то есть по Ленингорскому району 25 светильников мы поставили в Цинагаре, остальные по селам здесь и в поселке. То есть уличное освещение у нас полностью сделано в районе. Это по плану 2024 года. В следующем году тоже будем увеличивать объемы, и чтобы народу жилось комфортно. Стыр куыст баконд ӕрцыд районы администрацийы бӕстыхайы дӕр. Ӕвӕрд ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ, сцалцӕг кодтой стыр зал. Уый бирӕ азты дӕргъы арӕзт кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ дзы нӕ пайда кодтой. Ныр уӕрӕх хатӕны ауадзынц кусӕгон ӕмбырдтытӕ. Сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын у нырыккон фӕсивӕды царды иу хай. Районы спорты рӕзтӕн арӕзт цӕуынц уавӕртӕ. Ӕнӕниз цардыуагыл хӕст адӕм бирӕ рӕстӕг ӕрвитынц поселочы спортивон скъолайы. Фӕлӕ ацы бӕстыхай дӕр къултӕ згъӕлыдысты, нӕ дзы уыд хинайӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуымӕтӕджы уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Районы администраци 2004 азы уалдзӕджы бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта бӕстыхай сцалцӕг кӕнынмӕ. Детско-юношеская спортивная школа уыдис бынтон аразинаг, ныры онгӕй сарӕзтам, цӕмӕй не взонг спортсментӕ уасын уавӕртӕмӕ дзӕбӕх тренировка кӕной. Ныры онг уже 90% нын уже арӕзт у, гыццыл ма дзы баззади технически, мӕ уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыддзаггонд ӕрцӕудзысты. Районы фӕсивӕдӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд спорты къабазы дӕр. Афӕдзы дӕргъы активонӕй архайдтой районы ӕмвӕзады ӕппӕт спортивон мадзӕлтты дӕр. Уыдон уагъд цыдысты республикӕйы нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты цытӕн ӕмӕ сты традицион. Районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад ӕнӕхъӕн азы дӕргъы куыста сыгъдӕг бынӕттӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Уый та у ахӕм арфӕйаг хъуыддаг, ӕмӕ районы фӕсивӕд кӕддӕриддӕр балӕууынц ахӕм хъӕппӕристы фарс. Ӕнӕхъӕн азы дӕргъы районы ахуырады къабазы дӕр ӕрцыд ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Скъуыддзаг ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары хъармгӕнӕн системӕйы фарст, ныр ахуыр кӕнынц хъарм кълӕсты. Афтӕ ма уыдис Дворец детского творчества, кӕцыйы уже стопроцентно нӕ дзы уыдис отопление, хӕуын дӕр уже отопление ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа. фадат ма хъармы ахуыр кӕной. 2004 азы Ленингоры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕрыгон хуыйджытӕ систы Кубаны сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды аивӕдты ӕмӕ ӕрмдӕсныйады техникон сфӕлдыстады фестиваль «Добрых рук мастерство»-йы лауреаттӕ. Равдыстой алыхуызон ӕрмдӕсныты дзаумӕттӕ, нывӕфтыдтӕ, сӕрфӕнтӕ, стразатӕй нывӕфтыд, стӕй хуыйгӕ дзаумӕттӕ. Конкурс уагъд цыд онлайн форматы. Цъинагары хъӕуы сгуыхт журналист Хуриты Гивийы номыл астӕуккаг скъолайы коммуналон фадыджы кусджытӕ ӕнӕхъӕн аз куыстой цалцӕггӕнӕн куыстытыл, ахуырадон хатӕнтӕ сног кодтой пецтӕ ӕмӕ электронон хъармгӕнӕнтӕ та ивд ӕрцыдысты автономон хъармгӕнӕнӕй. Афтӕ ма нын ацы аз уже 25 азы планмӕ бахӕсдзыстӕм, цӕмӕй нӕхъӕнӕй скъола ремонтгонд ӕрцӕуа Цъинагары скъола, ӕмӕ дзы нӕхъӕнӕй уа отопление, проблема дзы ма уа. Уӕлдӕр цы куыстытыл ӕрдзырдтам, уыдон бакодтой районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Сӕ куысты уавӕртыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, кусӕн техникӕйы уавӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй нӕу, уый. Арӕх кӕй фехӕлынц, уыцы хъуыддаг бӕрӕг ӕндӕвта куыстыты темтыл, фӕлӕ алы кусӕджы ӕфсармджын ахаст йӕ куыстмӕ фадат лӕвӕрдта ӕппӕт нывӕзтгонд куыстытӕ кӕронмӕ бакӕнынӕн. Къаддӕр цымыдисаг нӕ уыд районы культурон цард дӕр. 2004 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ районы культурӕ у царды сӕйрагдӕр здӕхӕнтӕй иу. Цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй цыдысты культурӕйы хӕдзӕртты артистты хайадистӕй концертон программӕтӕм. Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзар рагӕй у куыд хистӕртӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр культурон царды ӕмӕ бастдзинады артдзӕст. Азы дӕргъы районы цӕрджытӕн организаци кодтой хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ раргом кодтой ног курдиӕттӕ. 426 объектов культурного наследия по Ленингорскому району. Цӕуынӕм туристтӕ мӕнӕ нӕ краеведческий музеймӕ тынг бирӕ адӕм цӕуы, мӕнӕ ацы азы мидӕг нӕм уыдис 2000-ӕй фылдӕр турист. Уыдон стыр нӕхи Ирыстонӕй дӕр цӕуынц нӕм Уӕрӕсӕй. Тынг активный хайад исынц ардӕм цӕуынц нӕ университеты студенттӕ, кӕцытӕн ахӕм лекциятӕ уадзынц. Сарӕзтам ма дзы мах ам Къостайы бонтӕ нӕ музейы. Дзӕуджыхъӕу Цӕгат Ирыстонӕн ӕрцыдысты цытджын уазджытӕ. Ис нын нӕхицӕн коллективтӕ, хореографический коллективтӕ, нӕхи поселокы дӕр, Цъинагары дӕр арвырон, кӕцытӕ тынг хорз архайынц. Особенно мӕ фӕнды Цъинагары коллективӕй зӕгъон, Ласко Гусойты тынг цымыдисон архайы. Нӕ культурӕйы хистӕр Епифанова Жанна стыр тыхтӕ вӕры, цӕмӕй гыццыл хуыздӕр ӕмвӕзадмӕ ӕрцӕуой нӕ культурӕйы хабӕрттӕ. Фӕлӕ нын приоритет ис, цӕмӕй ноджы йӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, ноджы фылдӕр мадзӕлттӕ аразӕм, цӕмӕй нӕм цӕуой адӕм. Адӕм куы цӕуой, уӕд уже цард дӕр хуыздӕр кӕны, уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Афӕдзы кӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта алы кусӕгӕн дӕр, раарфӕ кодта ног азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 2005 аз мах хъуамӕ райдайӕм ног хъарутимӕ, цӕмӕй ӕппӕт нывӕзтытӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой ӕмткӕй районы царды пайдайӕн. Стырӕй гыццыл зонгӕ кӕстӕрӕй алчидӕр бӕллын байдайы ног азмӕ. Мӕн фӕнды зӕгъон арфӕйы ныхӕстӕ нӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн, Ленингоры районы номӕй нӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй сын ног аз ӕрцӕуа хорзӕй, мӕ нӕхъӕн аз уа зӕрдӕхъӕлдзӕг, цӕмӕй уа иуылдӕр алы хӕдзары дӕр худ, хъазт ӕмӕ сын нӕниздзинад уа ӕмӕ циндзинад. Иу ныхасӕй, райгонд стут азы дӕргъы уӕ куыстӕй? Ну, райгонд куыд фылдӕр гӕнӕн уыдис. Фылдӕр гӕнӕн уыдис, алыхатт дӕр ӕз мӕ куысты вӕрын афтӕ, цӕмӕй максималист дӕн. Максималист дӕн гӕнӕн уӕвгӕ ӕмӕ гӕнӕн нӕ уӕвгӕ дӕр саразӕм уыйас, цӕмӕй цас фылдӕр, уас хуыздӕр. Нӕ кӕсӕм мах ӕрмӕст планмӕ, мӕнӕ план сарӕзтам, мӕ планӕй дарддӕр ма ахизӕм, планӕй йеддӕмӕ ма цы хуыздӕр гӕнӕн ис, ӕви хъуамӕ аразӕм. Район у тынг хорз, адӕм дзы ис тынг хъарм адӕм, тынг куыстуарзаг. Уверен дӕн, у нас все получится. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Мамытаты Геннадий, Тъехты Диана, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.